Bu canına yandığımın dünyası canı nereye istiyorsa oraya savurdu beni. Karşı koyamadım. Bu hayattan çok şeyler öğrendik hepimiz. Ama ben bir tek şeyi öğrenemedim. Akılla kalp arasındaki o ince ipte yürümeyi. Duygularıma yenildim, öfkeme yenildim. Ama en çok da bu talihsizliğime yenildim. Herkesin nasibine bir şey düşermiş bu hayatta. Benim nasibime hep kahır düştü.